الأسبوع هذا أعطينا أكثر اهتمام للفنانين والمبدعين بالساحل. فاطمة بن سلامة أصيلة القيروان والقاطنة بسوسة اللي مختصة في الفنون البصرية، هذا بمنحاش من مس جميع الفنون كالتصوير الفوتوغرافي والمسرح. Asema, merci pour votre invitation. Alors, artiste visuel, vous faites de la peinture, de la sculpture, des photos aussi et des installations. Quelle est votre spécialité finalement? C'est la peinture Rasm Zaiti. Je suis spécialiste en peinture. Les études MTAI, j'étais spécialiste en peinture. Vous empêchez aucun art. La sculpture, Zeda ou la photo. L'artiste il cherche toujours une nouvelle forme d'expression. Il n'a jamais là où je fais la peinture, il n'a jamais ça de performance pour intégrer son corps. Ça il y a la photo, une expression qui son message. Alors pour l'expression, on regarde régulièrement vos toiles. Dans des expositions. Qui m'a très surprise quand je voyais vos toiles, je vous avais pas rencontré ou Là j'ai une grande surprise parce que comment une jeune femme aussi gracieuse et humaine, que vous êtes aussi enseignante ou vos étudiants, vos élèves, l'humanité et l'enseignement, comment on peut exprimer des choses aussi fortes, aussi puissantes, aussi violentes parfois dans votre peinture? Bon, ce qui est intérieur, il n'est pas forcément extérieur. On extériorise des choses. Ça ne veut pas dire à l'intérieur il y a des trucs. Il y a la peinture, mais je veux toujours dépasser l'image. Je ne donne pas l'image de mes peintures, oui peut-être. Même les thèmes qui tchoufoum, j'ai l'impression qu'il y a une femme, la femme qui revient régulièrement, puis il y a d'autres peintures qui posent la question des migrants, des problèmes actuels ou plus universels, c'est ce qu'on retrouve dans vos peintures. Oui, généralement, le point commun de mes peintures, c'est la douleur, c'est la souffrance humaine. La souffrance des femmes plutôt parce qu'il y a des leitmotifs dans votre peinture. Oui, peut-être que je suis une femme, j'appelle à la présence féminine, mais Zeda il y a l'être où il n'y a pas d'être humain. Les peintures ce sont des personnages que je crée, ce ne sont pas des êtres humains. Il y a de la nudité et tout. Il n'y a pas de la nudité tant qu'il n'y a pas un être humain vraiment devant vous. C'est du pop surréalisme, c'est un mélange entre le surréel et le pop art, côté couleur et tout. Justement, on peut parler du style. Vous avez votre style. On reconnaît une peinture de Fatma Ben Slema. On la voit, on dit ça, c'est Fatma Ben Slema. Il y a des choses qui reviennent. Moi, j'aimerais bien que vous nous en disiez un peu plus. Bon, je me suis trouvée... Il y a de la recherche. Vous êtes d'ailleurs chercheuse aux Beaux-Arts, en plus d'être enseignante. Oui, mais la recherche théorique, oui, je suis doctorante. Mais avant d'arriver à ce style-là, j'ai beaucoup cherché. J'ai plusieurs styles. Style figuratif, dessin. J'essaie toujours de trouver quelque chose de nouveau. C'est de personnel finalement, parce qu'on retrouve cette touche à chaque fois. Bien sûr. On ne peut pas réussir ما تلقى روحك معناتها مرتاح في الستيل نتاعك tu peux pas le réussir sinon. Donc j'ai touché à plusieurs styles, le figuratif, le cubisme, l'abstrait, le surréalisme. Dites بشوية بشوية حتى اللي وصلت شوية surréalisme. خدمت برشا graphisme. Les recherches graphiques هما اللي وصلوني للستيل. بعد قلت bon, j'essaie avec la couleur. Je me suis trouvée en train de peindre des couleurs très vives. Avec des sujets douloureux. Donc c'est en même temps gai et en même temps on fait passer des messages assez forts. Oui. C'est peut-être apaisé. Avec la couleur, ça s'apaise. Et vous, est-ce que vous êtes dans l'esthétisme? Alors plus du tout. Vous êtes toujours dans quelque chose de beau ou pour vous c'est comme Picasso, l'art n'est pas là pour décorer mais pour faire passer un message, une arme de guerre. Vous êtes aussi là-dedans? Oui. Je suis
fais pas de la peinture pour décorer exactement. Faire passer un message. Oui, oui. La souffrance des femmes déjà, d'abord. Oui, la souffrance des femmes. Et la jeunesse, notre jeunesse, est-ce que on la retrouve dans votre peinture? Est-ce que vous arrivez à parler de la jeunesse tunisienne, des jeunes filles, des jeunes gens tunisiens? Oui, bien sûr. كيفاش معناها تنجم تحكي علينا معناها على الشباب نتاعنا؟ والله باش نقول لك خاطر je m'inspire des histoires des autres. عندي plusieurs tableaux qui sont vraiment des histoires réelles, mais je les projette autrement. معناتها نحكيهم autrement à ma manière. نحاول je partage avec eux معناتها la douleur, معناتها حتى de partager avec eux معناتها un message هما ما نجموش معناتها يوصلوه، mais أنا à ma manière. خاطر توا معناتها surtout les jeunes ما عادش يقراو برشا معناتها ولاو معناتها ثقافة الصورة. On essaie معناتها on essaie باش. C'est une autre génération. Ils ont un savoir, une connaissance qui est différente peut-être de la vôtre. Vous êtes encore jeune, mais عندهم حاجة أخرى معناها. Ils restent encore dans la peinture. Les jeunes, ils يقعدوا dans la peinture ou ils vont plus dans le street art. Ça leur parle encore tout ce qui est art plastique? Bon, توا معناتها بدات تتبدل شوي العقلية. Ce qui est bien معناتها la nouvelle génération ولاو يحبوا يمشيو لي غالري ولاو يراو une œuvre معناتها graffiti تعجبهم، يحبوا يخدموا la peinture، يحبوا. Déjà أنا j'enseigne dans un club de peinture، عندي plusieurs élèves des ados ياسر مغرومين وياسر معناتها يحبوا يمشيو للي غالري، يحبوا يمشيو للي فيرنيساج تو. دونك معناتها ce que je remarque اللي قاعدة تتبدل الحكاية و ce qui est bien vraiment. Donc c'est notre devoir معناتها les peintres باش pour attirer avec un engagement معناتها bien précis. Merci beaucoup Fatma Bestlema. آدم شريف ومين حطاب هما زوز من لي بلو روماركابل ارتيست في الساحل اللي كونوا مجموعة أوربان روم واللي تمكنوا في تشكيل ديناميكية حول العديد من التخصصات الفنية لفن الشوارع. أمين حطاب، آدم شريف، مرحبا بكم في ساحل إبدو. عنا سنين نشوفوكم تنشطوا في الهيب هوب في سوسة في الساحل وفي تونس بصفة عامة. À l'occasion de la création depuis presque plus d'un an de votre communauté qui s'appelle Urban Room, ok. Habila Narf, donc vous êtes un peu pas les représentants, mais vous vous exprimez à travers l'art de hip-hop. Habila Narf qui fait, un art qui est né aux États-Unis dans les années 70. De la communauté noire ou latinos كيفاش معناها الفن هذا ينجم يمثل شباب تونس، كيفاش شباب تونس ينجم يعبر على travers cette expression artistique. Bon, l'hip-hop كما قلنا c'est un art معناها révolutionnaire وكمل هو الهيب-hop ماهوش ما يمثلش زاد كان شباب تونس، يمثل شباب العالم الكل معناها. c'est un style de vie وسي ان اكسبلوزيون صارت في العالم الكل وبدلت برشا حاجات سواء في السوسيتي سواء في الستيل فيستيمونتير سواء في الموسيقى. في تونس الشباب نتاعنا il adore cette musique, il s'exprime à travers cette musique, ces disciplines. هي كيفاش شباب تونس تاثر بالحكايه هذه خاطر وصلت الموسيقى هذيك معناتها سو ستيل دو فيلا والا لي فالور نتاع الهيب هوب وصلوا للعالم الكل. دونك لي فالور نتاع الهيب هوب لو هيب هوب ما نقزش تونس، تعدى زاد لتونس. دونك سي بور سا كو برشا عباد تمست بالكولتور هذيا. توا براتيكمون تجي تشوف لا جونيس تاع توا لي ديرنيير زاني هذوما يسمعوا كان براتيكمون في لي رابور لي ارتيست رابور اللي في تونس تو سكي نومبر دو فيو ولاو يعملوا فلوس ولا يعملوا دي سبيكتاكل اللي قبل ما كانتش فما جمله. دونك نو جون يحبوا الراب، ça leur parle معناها. Oui, comme ça vous a parlé à vous. Et les disciplines, elles sont variées. Le DJing, تنجم تفهمنا en quoi il consiste. Le DJing هو الراجل اللي دوما بدا هو اللي خلى العباد تبوجي تحس بالريتم تاع الموسيقى، تحس بك الحكايه. C'est un mélange de musique, de différentes musiques avec une cohérence. Ça a commencé فما تلقى الجاز، تلقى الديسكو، تلقى le blues. Donc le DJ il forme un ensemble, ça devient une œuvre artistique à part entière.
il va mixer par rapport à tout ça, باش يميكسي tout ce style de musique, même حتى des titres de rock. معناتها كان تجي تشوف تلقى le hip hop دخل que ce soit في الروك بعد معناتها ما هو il s'est approprié le jazz, le disco, le funk, les styles différents هذوك نتاع الموسيقى افريكو ولا افرو لاتينو وهو اللي خلى معناتها يخرج ان اوت سون. هذاك علاش تو سكي موسيقى هيب هوب فيها دي سون اللي ما تلقاهمش في موسيقى كلاسيك ولا ما تلقاهمش في دوت ميوزيك ما نعرفش الموسيقى نتاعنا احنا تراديسيونيل التونسيه. دونك لو هيب هوب لم برشا حاجات وخرج بالستيل نتاعو هو الموسيقى الهيب هوب. Bon, là, ça, c'est pour la musique. Et il y a aussi la danse, le fameux rap, break dancing, c'est ce qu'on dit, non? Ça a commencé comme ça, mais برشا des styles هما différents في الهيب فهمتني. فما الهيب هوب هو يلمهم الكل، يلم اللوك، يلم الهاوس، يلم الديسكو، يلم البريك دانس وكل شيء. Je trouve qu'on fait les spectacles, il y a pas mal de danse. C'est du break dancing essentiellement ou c'est une espèce de mélange de plusieurs disciplines? C'est un mélange de plusieurs styles. Où les styles de danse, fama برشا, fama jazz, la house dance, le b-boying, ça a commencé avec le b-boying, c'était en fait comme de la gymnastique artistique urbaine. Donc c'était à peu près quelque, mais les danseurs, les b-boys, ils se sont appropriés beaucoup de mouvements de gymnastique, mais dans la rue et avec le style de la musique, les drums, tout ce qui est batterie ou la drums, ça a commencé comme ça, donc c'est tout ce qui est funk. Donc il y a du saxo, il y a de... C'est ce qui plaît aux jeunes finalement, cette espèce de mélange de tous les arts, de toutes les musiques pour exprimer justement qu'est-ce qu'on exprime à travers le hip-hop. Quelles sont les valeurs اللي احنا نشوفهم الشباب نتاعنا يسمعوا الهيب هوب. Il y a des valeurs derrière, on veut exprimer quelque chose. Bien sûr, l'hip hop تنجم تكسبريمي بيه برشا حاجات وعنده دي فالور وعنده القيم نتاعو كيما الريسبي كيما اليونيتي كيما La tolérance peut-être aussi. La tolérance peut-être, oui. عندنا c'est ce thème aussi. Si, la différence, ouais, c'est sûr. Le hip hop, فما des blacks, فما des rouges, فما des blancs, فما كل شيء, فما des mexicains, فما les races الكل, les couleurs الكل, فهمتني. ما فماش لا religion, la couleur, لا حتى شيء تحكم فيك. C'est pas la musique des communautés. Non, c'est حاجة لمدت beaucoup de communautés. C'est une forme artistique اللي لمدت beaucoup de communautés. نحاتك les différences اللي نشوفوا فيه الحروبات اللي قاعدة تصير على les différences ولا على tout ce qui est monétaire. ما في الكولتور هيب هوب ولا كي نشوفوا في tout ce qui est événement هيب هوب تلقى toutes les différences الكل كاين موجودة في نفس l'espace. Donc حاجة contraire معناتها c'est un rejet de tout ce qui est finance, économie, argent ou bien on fait un business avec. Là maintenant quand on chauffe tout ce qui est hip hop ou tout ce qui est rap, musique de rap ou la musique hip hop ou le R&B ou la neo soul, ça rapporte de l'argent. Quand on chauffe on قاعد دخل في الفلوس. La forme artistique du hip hop, l'art du hip hop, تشوفوا في les spectacles occidentaux, تشوفوا في les spectacles classiques, تشوفوا في les comédies musicales, تشوفوا les formes. Le hip hop se trouve partout. D'accord. Alors, si je reviens un petit peu chez Beb Tunis, parce que finalement c'est ce qui nous intéresse. Et voilà, نشوفكم les répétitions. Il y a beaucoup de jeunes qui sont autour de vous. Vraiment des jeunes, ça commence à 12, 13, 15, 16. Bon, ils aiment cette musique pour s'exprimer. Qu'est-ce que la jeunesse tunisienne, est-ce qu'il y a un malaise? Est-ce qu'elle veut exprimer quelque chose? Vous n'êtes peut-être pas les représentants, mais تسمعوا عليهم معناها شباب كي يحكي معكم شو يقولوا لكم؟ شباب يحكي في اللي كنا احنا نحكيو فيه تو، اللي احنا كنا نحكيو فيه قبل بلوتو. في عمرهم هما زاد نفس الحكايه، نفس لي لاكون لقيناهم. براتيكمون توا ولات فما بوسيبيليتي اللي احنا عندنا اسباس. قبل مثلا تو سكي اسباس باش نتلمدوا فيه ولا نترينيو سيتي مربوطه بعماد الحمروني الله يرحمه اللي هو كان يلمنا هو. احنا حبينا نتبعوا الثنيه نتاعو هو، حبينا نلموا معنا لي جون اللي هما انتريسي بالحكايه هيك ولا لي جون اللي يتمسوا بالحاجه اللي احنا نعملوا فيها. وشنو كيس كيل بونس ولا qu'est-ce qu'ils racontent par rapport à ça. C'est leur espace de liberté. اللي خاطر ما عندناش برسمي beaucoup de liberté راهو في بلادنا. نشوف تلبس ديفيرامون، ديما فما كل الريغار كل الغزره
هذوما ما كان النوع هذاك، اي احنا من النوع هذاك. يحسوا les jeunes il y a un manque de liberté, ils peuvent pas s'exprimer, s'habiller comme ils veulent. Il y a ce problème là. فماش كان جوست الحوايج، هي بالحق عقلية كيما نذكر عباد، ماني نذكر عندي برشا عباد صحابي ولا عباد كانت انا عندك العقلية نتاع مثلا باش تعمل دونس، باش تعمل انت، ولا يقول لك معناش رجال تعمل دونس، ولا حتى نساء يقول لك ما فماش عندك تعمل بها نهار اخر، وهو مش مشكلة. Déjà l'art est sans intérêt. هي المشكلة ماهيش عندك تعمل بها نهار اخر، المشكلة جوست عبد يحب يكسبريمي حاجة، معناها قالب يحب يسيب روحه، يحب يتفرد، اوكي تنجم تعمل حاجة بروفيسيونيل حسب السوسيتي نتاعك، تعمل حاجة اللي كنتي وحدك معناها. Ça n'empêche pas l'autre, au contraire, ça se complète. Ça se complète. باش بالوت كيف قلت لك معناتها من الاول لازم يكون يحب لو جون اللي باش يعمل اي فورم ارتستيك لازم يحبها ساعه، لازم تمسه، اذا كان ما مسيتوش مش يعملها. دونك اني حاجه بركه نقولها، ما تركزوا، نحب نوصل جوست ميساج معناتها لي جون، كيف ما نقولوا لا احنا كيف ما احنا نحكيو مع لي جون اللي في الجروب لي ممبر نتاعنا، ما تغزروش للعباد شنو يخموا، اغزر انت شنو تحب. Vivre sa passion jusqu'au bout. واحنا ديجا البيت نتاعنا هو باش نحاولوا اون انكادر لو ماكسيموم اللي نجموا، مش نجموا انكادريو تونس كامله، فهمتني؟ باش نحاولوا زاد نبدلوا زاد لو ماكسيموم زاد في الفكره بشويه بشويه، ولازم نحاولوا احنا الناس الكل معناها لي زارتيست الكل تحاول ديفلوبي والدوله تحاول تشجع زاد بالحق. Il y a vraiment des progrès, il y a des changements. تحسنت quand même الحكايه dans les arts. Pas que les arts plastiques, mais la danse justement. On parle de hip-hop, توا نجي نشوفوا تحسنت براتيكمون من قبل، يعني قبل كي ما نعرفش يعني كي كنت صغير كنت نشوفهم معناتها بالزهر، كان ترينيو في الشارع كنت نشوفهم بالزهر، ما نفهمش شنيا بالضبط الحكايه اللي يعملوا فيها، تعجبني مستني. Et ça a commencé comme ça. إذا كان حاجة مستك حاول لوج عليها، بربش عليها وشوف شنيا. Peut-être que تكون ان بليزير ولا ان ريفوج اللي كنت تكون انت تمشي معناتها وقت اللي عندك مشاكل، ولا وقت اللي انت ماكش مرتاح وماكش ومونتالمون ولا بسيكولوجيكمون ماكش مرتاح، تنجم تكسبريم بالحكايه اللي انت مستك. طبعا حاجة أخرى عجبتني برشا، خاطرك شفتكم تخدموا بيان سور في الساحل في تونس، مي وزافي دوتر جروب dans d'autres villes de Tunisie. بربي يقول لنا عليهم. مش d'autres groupes, ce sont des membres de la communauté. هي Urban Room ça a commencé avec Edem الشريف وأمين الحطاب في جراج نتاع دار أمين الحطاب. Donc ça a commencé comme ça. بعد معناتها مع البريود اللي بعد العمدة العماد الله يرحمه. Donc ça a commencé بينا احنا زوز، بدات بجروب بداو يجيو، عملنا اون بتيت فيديو عباد شافوها، فما بنات حبوا يجيو يترينيو لي بروميير اللي كانوا موجودين، الوغ يقولوا لي هيب هوب سي بور للرجال ولا للولاد هكا هاو فماش بنات، البنات هما اللي بداو يعملوا، بدينا باربع بنات. كوراجوز. با وي حاجه بروبليم لا من الاول، فما كان بنات من الاول. داكور. جاونا كان بنات، دي كنا نرينيو كان في بنات، كنا نتعاملوا كان مع البنات، الولاد ما جاوش يترينيو. شفتكم يا بوكو دو جون جون افيك فو. Ça a changé معناتها تقلبت شويه زاد المونتاليتي، ولاو عباد ما عادش يخافوا كيف قبل. بون كيلكو بيرسون ما عادش يخافوا كيف قبل. دونك بديت بجروب تاع دونس، تقدمت شويه دونك سا سي اميليوري، ولات زاد toute la Tunisie. Voilà, c'est sur toute la Tunisie comme une communauté اللي فيها مش كان دي دانسور زاد. في الأسبوع هذا أقيمت النسخة الثالثة من الصالون المتوسطي للبناء وتجهيز الأشغال باتيمات في معرض سوسة الدولي. 80 عارض كانوا حاضرين من تونس، فرنسا، ألمانيا، إيطاليا، إسبانيا. وسبق المعرض هذا ندوة صحفية للتعريف أهمية هذا المعرض على الصعيد الاقتصادي. رمزي بن جمعة المدير التجاري لمعرض سوسة الدولي. كانت اليوم الندوة الصحفية لانطلاق الدورة الثالثة للصالون المتوسطي للبناء وتجهيز الأشغال اللي تنطلق من 4 ل 7 أكتوبر. في الدورة هذه سجلنا ما يقارب 80 مؤسسة في جميع قطاعات البناء على مساحة 10,000 متر مربع، بمشاركة 3 دول أجنبية برانسيبالمون أوروبية اللي هي إيطاليا وتركيا وصربيا. هي سيفري صربيا ماهيش تابعة البحر الأبيض المتوسط، لكن عبرت عن المشاركة متاعها. الدعوة مفتوحة لكل أهل الاختصاص والقطاعيين في قطاع البناء باش يزوروا يشوفوا شنو جديد في قطاع البناء، خاصة فما دي رونكونتر بي تو بي بين المؤسسات وبين لي زيكسبوزون اللي حاضرين معنا، وإن شاء الله نكونوا موفقين في الصالون هذايا.
هاكم شفتوا اليوم معناتها تقريبا 80 عارض اليوم في مختلف معناتها 80 جناح اليوم اللي جايين من كافه الانحاء. فما حتى الناس جايتنا من برا معناتها وعاملين معناتها البرودكسيون تاعهم. فما اللي مصنوع تونسي، فما اللي جاي من برا، فما اللي معناتها نص تونسي نص معناتها، فما اللي يعملوا له في التركيب نتاعو لهنا. فما برشا حوايج معناتها حتى وقت نسال في العارضين تو معناتها يقول لك في تونس الكبرى قاعدين نخدموا بالكدا في جهه الساحل والجنوب مازلنا مش معروفين. فرصه ان شاء الله في المعرض هذا، وان شاء الله معناتها في المعرض هذا والمعارض اللي قاعده باش تجي ان شاء الله تكثر المشاركه. ان شاء الله المره الجايه نلقاو 150 ولا 200 ولا 300 عارض معناتها باش يكونوا باش يعرفوا بالمنتوجات نتاعهم. تعرفوا انتم القطاع هذه نتاع الباتيمون معناتها قاعد يمر بصعوبات شويه، فما الكو قاعده تطلع، فما كل شيء معناتها هذه فرصه باش الناس تشوف والناس تعرف. فما برشا حاجات اللي باش تنقص الكو معناتها وتحل يمكن حتى المشكله نتاع الكو نتاع الباتيمون سيفيل اللي قاعد معناتها احنا عندنا لنا في تونس حاجه ما نجموا كان نباركوها برك الله في لقيام في المعرض كل كيف. فما زاد حتى السيباكس اليوم هي مشاركه لهنا اليوم وعندها زوز عندها يومين معناتها باش تعمل نهار تقريبا اربعاء وخميس قالوا لي الخميس والجمعه معناتها الاسبوع الجاي معناتها للتعريف بالتصدير نتاع المؤسسات اللي عندنا هنا في تونس. وهذه معناتها عندها افاق معناتها باش تعزي تشجع الناس باش يمشيوا للسوق الافريقيه اللي معناتها فما تقريبا 4 بلدان برك اللي قاعدين نتعاملوا معاهم معناتها باش تكون السوق الافريقيه هي المستقبل راهي معناتها بالاخص في الصناعات. هاكم تشوفوا معناتها التوانسه قادرين يعملوا برشا حوايج هنا في تونس وقاعدين معناتها ان شاء الله معناتها تكون السوق الافريقيه هي المستقبل نتاعنا، هي اللي باش نمشيو نخرجوا لها ونسبقوا الناس معناتها في المجال هذايا باش معناتها تتحل افاق كبيره لتونس. وبارك الله فيكم.